tu fatasi o macho lima. Patale peso vi inga. Au macho sauni macho te tatalo ilo mamalu. Ile afiafle neitama. Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. Le mamalu le pe ona e fai loa ila wawauna. E yai le aso e te. Fio ma yai lo mamalu. Te fio ma ye fai a swinga le lei. O le mafuanga le o le macho. Vala au pea ila wafio. Awa o e te sila fia. E te sila fia le aso e te whatau nuu ina ufuanga. O au poloka lame o au mauna whaatitatia. Wana o lau a fio e te sila fia. Ai le mapu la matou tatalo ia te oe. Whasaunia ai matou. Whatapena i au tangata. Whasaunia lau e kalesia. Ai maise o le apostolo ma le whaletua le latou komiti whafoe. Matou te tutupea ma moli atu i rumo lo nofo ali. Le au whai ngalu wenga le atua i whawhea ngainga ma whaletua. Ma e kalesia taitasi o wawa matou mautinoa. E iai le aso e te fio mai ai lo mamalu. E te whai a swinga le leo le matou tatalo. Le nganga le poto. Le nganga le whalingo le malamalamo le upumoni. Whai loa pea nganga paia. Le manuia o lau e kalesia. Ta pena iai au tangata. O e whatuatua matali tonu i lau o whali mai. E mai se o lau toia fio mai ke riso. E si i tia lau e kalesia. O e wataina i le toto le tamai mamoe. O e ufa pena o na whamaina. I le mano o lau toto ke riso. Whata pena iai i matou. Whasaunia i lau e kalesia. E mai se o tangata. I le lalo langi o e whatuatua matali tonu i ate. O le matou tatalo i lau a fio tama. Fai alo fina ngalo. Fai alo fina ngalo e pe ona e fai loa. I karo mo sete ke nakatai sori. E katai o kolo mo se ke naya katoko. No kata kato yetse ke nika. No kolo mo se ke ni andolo mo sia. A e tatalo atu tatalo mai oi le ngana ese. Ngana o fa penona fo ina ya te oi le afiafle nei. Fa leo atu ai o. O ia na te abatu upu ya te oi. E te bala au atu ai le afiafle nei. Pa ngana oi le ngana paia. E tatalo ai le mamalu o lo fa penona fatalitali ai. E fia mai e fai a swinga lelei. E fai a mea sili. Fai a mea lelei o mea. Whamaruianga. I lunga le kalesia. E mai so a inga whatuatua. Tangata o e taritonu i le whali mai o ke riso. Whapena na fai a swinga lelei i le laulangi. I eise revival tele. E ta pena e whapena na li liu tangata umai le atua. Le ia taritonu le laulangi. O ia lava o le atua soifua. E dromosa takatui egege. Na koromo seke takai o soro mamasi. No kara mamase ke ndai o kolosia mamaha. Nai koto seke ndai o kolomosia. Yes, Father. Fai alo fina ngalo. Fai alo fina ngalo tama. E peona e fai loa. Fa saunia i matou nganga paia. Fa tapena i matou nganga paia. Fa wina matou tangata fo. O matou tangata ia mava ayatu ia te oe. Leo la tanga we tapena. Leo la tanga we tapena. Le manuia we fola. Ora mama seke da yo sikiri andola mosia. No katakotoe mama sia na muha. Indro kada mama sia katayo. Yes, Father. Let your will be done on earth. Let your will be done in our life, Father. Oh, na mama sia kana mosia. No kana mama sia. Hallelujah. Afu church pe alo wanga ile chua ne ya fiaf. O ane avesela nganga le chua ne ya fiaf. Leo afio mai o ia e fa mamalu le tato chapo inga barsoni.
Hallelujah. Pati o ao ile tua ile nei afia. Hallelujah. Pati o ao ile tua ile nei afia. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Machovi ia o e tama ile nei afia. Faftai o le ua e asi mai ile afia ile nei. Langona fo i o macho loto le nei afia lo pa i mai i o macho tangata. Mea lea macho te whawhitai ai la ua fio e te lema whai o na e tūla fo i nei macho o lau whana. O awhi tā ma whainga tā o le macho o langa ma le savalinga. E lema whai ai o na e se alo alofa i a te macho o lau whana. Whaftai tele tamai le nei a whiawhi. Whaftai lo awai mai. O langona lau whanau le anga le leo lau o fio le nei a whiawhi. Tasi ai ma le tūwhatasi o mātou lima ma mātou a ao. Pati lo alofa ma lo wanga ele. Awa awa e whaia me sili mo i mātou. Ono o Yesu wa mātou ole ma wala ua toine. Ala langa al whanau le tua. Amen. Maro le. Sa. Maro le. Whai taulanga i le tua. E ala i ana vivi inga de neia fiafi. Pisenga. Ia. Maro le soifua. Mana ia e whataro whai. Se uso i au tafa. A wape. Ngai fou lo sisira i ai whatalo whai malo le on sa malo foi folau mo nei tau sanga pe on sauno ai le sunga le MC nei aso o whaftai le tua le savalinga ele whaingofe ai whaftai le tua o whaingofe me uma o no whatasi mai ati tātou. Hallelujah. Ia o le whamalosi taulanga ma le surua i nei aso. Sau nofo ama uma fau po le a se whamalosi fitau i ma le aso nei ma le masina nei. Ia o tonu o le masina nei o le masina o le anganga o le whaftai. Whaftai ai le tua mea malawa. Whai fo ion tātou savali al nei tau sanga. Tele ni mea tātou ui mai ai. Se fisiri di so ta fa pe sa ola ta tele o men tatou i mai ai ole a lofa ole atua na mafua i on tatou maua le nei a fiafi ma tangofi le la o uno fa o ma fa pe o ya la fa o nga lo la le upu nei ole lofa io vai te mini o tele la fai me a lofa nei vai tau e te alofa tuai na iau ainga ai kaua kule mesenta la text mai sa mo se kupe a wale kanga e viu le text ngai e o kang fa pas ia le li o filfilia la le upule o le alofa ma tua tele o le toinga alofa e tasi le upu ai tele io na fa winga ino le alofa tele ia o le alofa foi teimi foi au lua fatua mafuta mai maloto lua ola e uma ia au ofu uma ia au tupe ele o pisare o ia o la ko me ia sa fa ia soia ia male alofa vole te alofa i ni tangata o lo ainga alofa i sawo fa pena ia o foi i tangata uma e te alofa i e fa pena le winga o le alofa ai wa mai ale upu le alofa le na alofa mai le tuai na wina mai lo na tali pele totas e fai ma au le nei fiafi fa mai le ngai wa tau loto ma tau le tu sin nei o le yone ala m tau po e tolu yone tolu fai posuma le ono e fai tatu fai tau fatas o
Wau whapea lava, na lofa mai o le tua I le lalulangi. Wa ia au mai ailo na tari pere to tasi. Ina ia le whano se tasi e whātua tua ia te ia. A ia maua ia ola e whaavau. Te loa e o le alofa na o le tua ia te oe maa. E le me vai. Te roa fo ina ua tele ia. Whamanianga le tua le ngata I o maota. O tā vale lua lima, waka I lima ka avale anga ko o lua pe ko o korule a inga ua lima tā vale. Tele manu ano noa I whamanianga le atua. Ai mafua mai e sea, o le alofana o le atua ia te oe maa. Ale a se taua o le alofa le o le atua ia te oe maa, au ta te tau ia tua I le ngale o le atua ia. Ia te au, ia po oe fo I malou a inga, e ala I lau whanau. O nisi fo I o along whanau o le kalesia ua whamanuia I le li. O maua ni whailonga le lei ona tau mawhainga I nei tau sanga. Io nisi fo I o lo o whea ngai mani mai. Upu moni a o le atua ia o le atua alofa. E voi teimi po le alo tau malo si a ofo o mai mai e. Toe a ana a ka wha vai a o le alofa o le atua le e mu maua I nei a fiafi. Pea e manatu la I le alofa o le atua. Ie au ai ona e fōa I se fōa I e te iloa I e alofa mai ai le atua ia te oe. Whai mai le tala le tusi. O le alofa o le atua, I le tangata e fōa I ma le loto e malie. Te iloa e ai whai mea alofa si tangata. Ai malie le tangata ngai lau whainga lau mea alofa. Te iloa e umale ne o langa o tau ana tangata lau alofa atu ia te ia. E whapena le atua. E tau whoe ana ta whaia se mea le leia fili mai lo loto. E ave mo le atua. E whaamanuia te roe e le te tai ngalo e le atua oe. E le te tai ngalo e le atua lau fua. O lau sifurua I ma lau taulanga I lumo le atua. E le vale so na taui. E alofa mai pea le atua I ai te tatu. Whaamanuia le atua re nei a whiawhi. I lau fua I ma lau sifurua I ma lau taulanga I nei a whiawhi. Ia o se pese ma le tātou au nei a whiawhi whamanuia I le atua. Amatuvinga mapese, whaamanu mapanene, ile asili ase. Ua opia tele, ina uala to fai mai, mato te o. Ile maota lotama, amatuvinga mapese. Hallelujah. E manaia e whaloloa mai lo au tamtau. Ini mai o fonga. E se u whai e se talo ne nei a whiawhi e whapai e le tātou tauranga mariswhawai. Mātou whalongo I lau upu ne nei a whiawhi.
Mātou la ngona i le i o le nganga o le whaafitai. Wa o e lava sa e mua i alofa mai a te mātou. Neu o mātou manu i ai. Mātou wala au i lau fio, mātou o foina atu le taulanga ma le sfurua i a lau whanau. O anga luenga o pisinisi so se mea lava na wala mai nei selen. Talo i le whamanuia i a te lātou. Na tu o lātou au i tono le nei tanga. Talo i anga le lei o lātou ai. O hafoi mana onga whawheloa i e lau o fio mana onga. Na mātou talo anga lei lau e kalisia le nei a fiafi ma le tapu ai. Wau mai pēa le ngalu e longa nganga pa ia i mea uma i na ia i uman manuia. Fo i atu le vi inga i lau o fio. Ona o Yesu a mātou wole maala langa tuene, a langa whanau le tua. Amen. Tātou ifo matalo, ia tamā mātou tuina atu le nei Sauniga pa ia i lumo la o fio. So swani mai o mātou loto, whaingatā. Ti ngā fo le nei a fiafi lo mātou tamā o la o fio. E ala le mana lo toto lea lo mātou tamā. E whainu mia i mātou, mo e mātou se whaasau lotonga, mo e mātou se file mu, mo e mātou le leinga. Ono le nei Sauniga pa ia. Whamanuia o e tamā i le au whaingaluenga le nei a fiafi o la lufilufina lo tino ma lo toto. Mātou talia ai le nganga whaftai o no lo soaf pele Yesu. Amen. Hallelujah. La ngā lue atu le au whaingaluenga le nei a fiafi. Ia a maua le whātu so le tino ma le toto wholo tātou ali. Ia on sai mai si o tātou tali sua whātasi. I le nei a fiafi. Hallelujah.
Tauina ni si upu malea fionga pa ia le tua. Iane lom ta pue tolu fa upu e tolu sifu male lima. Tolu sifu male fa. Awa ole wa wina mai le tua. Ua fe talai lava ia le fionga le tua. Awa le foai fa tauina le nganga o le tua ia te ia. E alofa le tamai le alo. Ua tuina mai fo I mea uma I lona a au. Ma le luka e lusu ma lua fai upe suma le lima. Ua fetala I atu ia te la tou. O loo manao, ua tele lava lo manao. E mua ai le nei paseka mau tou. Ai le I o mai o utinga. O le alofa lea o le atua I lona alo pele totasi. Ua mafua ai le nei Sauniga pa ia I le nei afiafi. Mai si o tātou toi whamanatu, si o tātou langona ina. Le ti ngā na ti nā e lo tātou ali Iesu Keriso I lunga lava o le sātauru. Ona o lona alofa. Ma whaia lava le loto lona tamaha. Lona alofa lea, wa lofa ina ai tātou le nei afiafi. Lona alofa whawalea. O lona alofa fua. O lona alofa e le tua o ia. O lona alofa e le mawai. O lona alofa e le uma. Ua ia tau ave I o tātou tinga. O la alofa le la vasi ai me uma. E tutupu I le siso manga o lo tātou iai ma lo tātou wola. O lo tātou alofa. O lo tātou whiola ai. O le alofa lea, ia iai lea I totonu ia te tātou. Me e whatu saina I tātou o le sume palo tangtangi I pea le aise o tātou alofa. Mai o le alofa lea I fusia I tātou. Le alofa lea wha le tua E ala ia Iesu Keriso e tatau na maua ai e tātou le nofo whea alofani. Maua e tātou le whewha maangalo ai. Maua e tātou le loto ngā tasitasi. Maua e tātou le whe ole ole ai. Ma le mafuta whaatasi. Mai lava lana fionga li a kopo mua mua luna whai upe lusu ma le ono. Ai se tasi. O ia te o tau e manatu ifo ia o le tangata mi o tua o ia. Ai le ta ofi lana opu. Ai whaase se ina e ia lona lava lotu. Ua le au ngale I lima le atua. E ila le ne ia fiafi o tatu sau ne talia le tino ma le toto lo tatu ali Iesu Keriso. Ia te oe se nganga whamangalo. Loto whamangalo. Isi o uso. Se o tō fine, ialo mawhanau, o e whai me ti ngā mai a te oe, I o tātou langona le ti nā lea nanga langona lo tātou tamai ala lo nā lo pelu Iesu Keriso. Ai peitai, I o tō alofa atu fo I e whai o tō mo lātou fili. Le ti ngā lea na tau ave lo tātou Iesu Keriso. O tui momomo ia, O na wha lava lava fo I wa malolo ai o tātou nganga. O lona toto fo I wa wha mangalo ina ai I tātou. O mea uma fo I lava ua atotua ono Iesu Keriso. Ta mawha mangalo I mātou le nei fiafi. Loto mawalalo ma le loto wha mangalo. Mātou sauni e talia lau a fionga le ni a fiafi ala le upu. Ia tu maulea I tutoni o mātou loto I o mātou wola ai. Mātou talia le nganga whaftai lau tino ma lau toto. O na tango ai lea o ia I le upu ua whawhetai. O whetalai atu ia o tango I le nei upu ma ia tufutufa atu ia te o tou. Awa o te whai atu ia te o tou o te lei no lava I lea. Lava I le fua o le vine, se ia o mai le malo le tua. Tango ai lea o ia I le areto ma whawhetai foi.
Tātou talia le tino ma le totolo tātou ali Iesu Kirisi. Whai ato leo sau whawhetai a te ia le nea fiafi. Hallelujah. Mau ma whawhetai le nei tū la. Le aso fau mana tu fau alonga na fau. Suinga fau foi o mātou mana tu natu ai le nea fiafi. E ala le pai mai o loa nganga le nea fiafi. Mātou talia foi le tino. Ma le toto olo mātou li se ke wisu. Ile anganga whawhetai le nea fiafi. Whawhetai ua tau ame o tono ina i mātou. Whawhetai ta maua ato tō mea umai ala i lo walo i o suke wisu. E lau alofa whamarini a te mātou. Hallelujah. Kue tulai atu ai mai e pese atu ai. Hallelujah. Bese tangata o sauloto. Bese tangata fatua tua. Bese tangata wa ola ile upo le tua ilo na loto. Bese le tangata o sauloto. Hallelujah. Hallelujah. Le
yeah. The Lord of Lords. Hallelujah. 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 Oh, we worship you. Hallelujah. Oh, we thank you, Lord. Jesus, you're here. Yekemababasiolo. Ele umamaulo watu mawe. Olo ya yo yele mene. Olo fiafio yo ya. Olo apacho ya choe. Olo soifua lo watua. Ele ole liulo watua. Olo ya yo ya. Olo mafutaina oe. Awalo ola. Olo soifua. Ele umaliu oia. Yekemababasiolo kotolo lo mababasiolo. All in it of your heart. Yes, Father, we thank you. You're being set apart for the glory of God. Today you'll be able to worship Him in spirit and in truth. For He sanctify you with His precious blood. In your presence I am complete. Hallelujah. As I worship at your feet, you are holy, holy, holy is the Sing it Lord. from your heart and say you're here, oh Lord. Hallelujah. Jesus.
we pray. Oh, every knee shall bow, every tongue will confess. You are the Lamb of God. You are the Lord of Lords. You are the King of Kings, the God Almighty that washes the sins of the world. We're cleansed, we're sanctified, we're being redeemed by the power of the blood of Jesus. Oh, we worship you. Hallelujah. Lift your voice and worship me. Hallelujah. Oh, you're worthy. Hallelujah. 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 You're worthy, are you, Lord? For you being a yet your electoral Famaduina lo swafale your favor. Langal fana upele letu. Amen. Yeah, lana mailalo fatai. Fio mai letu sio manga te faia. Ele fio mai o il sio manga faia ma fau tangata. E fio mai o ia no wa fa pe ona tato. Langa ina ela fa tu o tangata. Ne ya fio mai o ia fa maliele loto tangata. Ele faia il manato ele faia le loto. Ele faia le masani ai. Ai faia no le fa tu le tu. Pete langona ina, pete le langona ina. E fa maoni ale tu. A lot of people will just worship God when they feel right to worship God. It's not that way. You have to worship Him in truth and in the Spirit of God, through the Word of God. Trusting God. Hallelujah. Awai mai mautato te mitato to mai. E kako ko fo ya. E kile ilo inga mai langonga inga le tua e sawai. Ai fo yo family ina lo lot. Ono le tua na ye fa ya moe. It's always about God and always will be God. For God will be able just to do things that we cannot fathom and we cannot comprehend how powerful our God is. We got some few announcements. Me wa faya le kalesia fa malonga lue. Tato ofenga longa Sofia fa malo fa chai fa moi le tu manu ya me. Le wo mai fa ungal tausanga o lo wanga le ya le tu. Le wo mai fa ungal ne tausanga o lo fa va venga le tu. Le foi wo mai ne fa ungal tausanga o lo wanga le ya le tu. Le se me o suya wo le tu le lidiu. O lo ne fa maoni malona ngale e le suya lava. Wa tu mau lava o yo na nafio le so. Se ia o le fava. Le nganga fa taile le tu. Wa o ia na te fuia mesisi. Ma manu ia le tangata ia te ia. Mele mo le toile nganga fa maloma le nganga fa tai. O na ngalu na fai tono le kalesia le ngata. O le te buina o tato malu nei. A mele avi se pate via le tu. Amen. Iwa sa vali mai pe o toina o makilisi masi ulongona. Le ngate toina o makilisi masi o toina watulo me alo for Christmas. Wa anganga yo tata le kilisi masi o me alo. Wena ngalo e te o me alo fasilia le tu fo mai ala ya ke viso Yesu. Al malo si man fai o taleni. Ya manga va yo me o mai le tu ya. Tato cha ono manga lu ya. Fa ngali lo malo si fa ngau waso toi. Awa te le lo po la te me valago le tu. Ya o me te me le tu. Nga ke ngalu ya mat fifi. Amen.
Po le fa te wa o se me ke fai. O ke fa ku ku se le stangata. Fai ya o nga ke fai le tu. O fu fai fa pese va vai ma fi a un fai la amen. Se po ke le ya po ke fai ya o la le tu. A wa le tu nga ka wi ke o le ka wi ke fai fa ya o. O le tu nga ke ka wi tu ya tu. O le o nga le tu nga fa si o ya ke o le ye manguia. A le tu fa manguia ya tu. Amen. Mele. Mo le atu le nga fa malo mo le nga fa tai te una ta to malu. Le au fai pese le ngata le media team ya fa malo fa tai la to nang a wona ngalo ya te auto ele vale lo auto waf sina malima lu fia
Sau pati mo le upo le tua. Anga le lei mai oelo matou wa tua. Se nganga ma le loto nau nau ia te o ia matou wa longo ma o ina I matou ela la wa fio. Anga le mai oelo matou matai ona Yesu. Alanga whana wa le tua. Amen. Ya, lala mai lalo whaatai. Ya, le mawala ia. Le whaulu mai I mo le tatou au. Le ia na lo saua e. Mawala wawa no te whalonglongo I le upo le tua. It's a privilege once again just to acknowledge the greatness of God. O se awa noa le au mawala nei tula ia tuai. E whailoma folfola le upo le tua. Mai le tele o aso sae launga nei pai, a launga I nga I pēr le alofa ma le anga leo le tua. I le ngata o lana fōa, I o lana whamalolonga, o lana whaiwavenga. I le anga leila leo le tua e whao wina I pēr. Se I o mai le nei a fiafi. Po le nei fwoi tuaso M whena a whaulu talaina, ia se aveai o me sa whapena na hilo loto te fia whasoa I ate oe. Te le manau fwoi umina I tapili mai. Le le alo walu whafoi le tau tapili ai oe. Le le alo whalongo le upu, a vave ala upu e mai. Vave fwoi na mau se me le alo walu wa I se me wa o inai oe. Whapevo e whalongo tua vela tele lonu fo. Na lo tua e anga I atu whafo e toi sau. Amen. Ai wano ua tua mai aluai. Ai lele umale upo le atua. A wai mo se me whaafangau me whaafa ala me ke loa mai maua. Amen. Le alo maua ato mai. O le avea e ne fiafi. E whautalaina whapea. Ia sile ona manui alo whaamoi mo I o wasau tutoe. So si o tātou. E te leo toi le ititi. O le te anga I le ua anga I nei matua. Ai le na olo wanga I matua. O le la e anga I lalo. O na e anga I hele lunga. Amen. O lono winga la. E yaso e to toi o lo tangata. A waso ia. Ia sili atu ona manui ai lo wha moi moi. Yaso ia to toi ia te oi. A wai fisil mai te pasta to fia waso e to toi. O te lei loa. O te lei loa. O le mena o le mea oi. Tau si le lezo sai fua mai talo I le atua. Ia maua pelo malosi. Ai au ngaso ia tutoi. A ole au e whapea. Ia whaamua me taua. Whaamua me taua lo wolanga. Aua whaamua me le taua. Whaamua ia me taua. I le mta upo e hono le tusi ia matai. O le whai upo e lusu lima tausu mai wha. O ia la whapea na e whalonglongo iai ma tātou wawa iai. O lau whai tau tua le whai upo lusu ma le lima. Pai tau mai o tō lus fumalona. Whea wawa e se e o atu whai upo tō fumalwha. O na fatu e lole pe whai whai atu. Se manga i o tāle vea te au. Fatu to e whai whai. E sea, ia mwhai o na ave se mei lo loto. Awa a ave se mea, e leto e ngalo ia te oe. O mani ngalo ia te oe. O se fulu paseno me te whalongo ai. E ngalo. O le lus fulu paseno me te vai ai. E ngalo fo. A le iwas fulu me te whaia, e te mana tua. A whaila na lo whalonglongo me baba I mei te au, e te latu mea ngalo, I lo me te alu whai. O mena te whaia I meo tala noa te oe, e le to e ngalo ia te oe. Amen. E le to e ngalo. A wafo I langa lewa e whaia. Whamaila le whai upo lusu ma le lima. O le mea leo te whaia tua ia te o tau. Tātou. Whamai, awani o tau popole I o tau wola. I mea tau te ai. Ma mea tau te inuai, po o tau tino, I mea tau te ofuai. E lesi e le ola I le mea ai, ma le tino le ofu. Lus fulona o tau whaitau. I o tau a aiman whenei. La tau te le nunu seitu. Be seksele. Be whaputu I whaseito. Ai whangaina I la tau e lo o tau tama o le langa. E lesi e lo o tau le lei lo na te. O yeso o tau na te mawhaia lo na popole. O na whasi ina lo na umi se anga I tasi. Se a po ese mea tau te popole ai ofu. I o tau mako whawi lau tau tau le wau. Be whapewheo na tupu. La tau te le ngā manui. La tau te le milo po. Au te whaiatu ia te o tau. O sola mona malona mātanga o fia tele. Na le ofo o ia e pio le tasi o nā mea. A whai whapeo na whaapuina e le tu o wau le whanua. Ola mai le so. Ai la fo ina tai au le o ngā amu. E lesi li ilo na whaapuina o tau I le whaatou tu e titi. Le nei, oni o tau popole ma whapeane. Ni ani mea tātou te ai. Ni hafo ini mea tātou te inuai. Ni hafo ini mea tātou te ofuai. A wao mea umo
dia o sa ilia no ese. A wa o sila fia lo o tu tama o le lana. E a mai me uma ia te o to. Tosu matolu matosu mafa ia. Ayo to mo sa ilin malo malana me to. Ona fa popo ina tule o ia me uma ia te o to. Le nei awa to te pole le aso ataiao. Awai popole le aso ataiao yana lava mea. E te tau le aso lo na lava leanga. O le tala noa i le ola o tangata. O le tala ngo ya oe, o le tala ngo ya tia, aisa, lango le te ola. I leo tala no le tangata le maliu, o le tangata le woti. O le tala no le tangata le ola le taimile nei. O na whameile o upo le whai salamos e a fo e salamo iwa suma suma le lua. Whafonfo. Ia whapea e a o mai ia te i mātou e whatsa wino o mātou waso. Ina ia mo aile poto i o mātou loto. O upo ia o upo le whai salamo. Whapele le upo le whai salamo. A oa o mai. Teach us. Aisa, langa kele mea o ingai kako, al kele fo e mea me se ia. A upo le to mai, a oa o mai ai mātou. Ina ia whai o le mātou whai ta wino mātou waso. Aisa, we are living on borrowed times. Kako ke le loke mea ke maliu mai. A whamai upo le whai salamo, a oa o mai. Ina ia maua le poto i o mātou loto. Le poto le te ola ai. Le poto le te whaasoasoa ai. Le poto le te auna ai. Le poto le te ngalue ai. Le poto le te mafuta ai i le atua. Ona, whai mai leo le whai upu le tausu matolo na ta upu lea. O le tusi e ono o le mātaio. E whapea, whafonga foi. Ia. Ai o tō mo e sa ili no na malo malana mi o tōnu. Ona whapupu ina atu ai le o ia mea uma ia te o tō. Whamai, ai o le mea silia. Le mea te tau ona whai. Onga o aso ia kako ke le lopo le ala so e ke maliu wai. E ka kaunga onga e sa ili le malo le atua. E lenga ka nga sa ili le malo le atua. Ai whamai onga whaopopo mai lea o nei mea uma ia te oto. E ini upu e a fo i e tomu ai e whapea. You're never too late to learn. You're never too late or never too old to learn. Po le alo matua, e mawhai au koea o inga oe. Po le alo makua, o waki whapea mai wale mwhai au koea o inga lo tangata. Langa whai langa i kaunga o ia soe koe lo so i fumalo wala. A whapea o mea ianga e maukai mai a like prima 2 mai prima 3. E le koea o inga oe i mea so i fuang malolangi. O ki whapea koe wa vame le swing o laulangi. Wale o koe kusingi makaluia aso ia sa tatu ia onga fo ia fifiau. E mai lau maa. Le maa malau pengi maa le kusi. Apa ule maa le ka. E leo se pepa. E leo se api. O le maa. Wako yengi me fapenga. Le hai. Wa le tau fasolo ako kangaka. Amen. Kasi ke le fongi falo pulungu o ia so ia. E ho uma ia le ngu. E ho uma ia ki ngai feke le fongi. E kasi ke fongi fale mele vili mai ai usila. Wange e ke vili mai ai luanga. We fia lua i kongolau ka vale ma kalia ko fea. Australia. O suyaso. Afa peke le o winga la suinga le o yai. O longa winga e fai asi kuai o. O longa winga e ngai uma waka ngakai lolo. Ala la vaki ngofu. Amen. E manguia uma alele ya o winga o. Lele fa mai. Po le alo makua e mwhai koe ao inga lo so fua. E leo koe kuai lo koe kamo whai. E le ngaka le ngā. Pe eke makua makua inga. Si ke poko pe ao inga. E ia le mawhai e koe ao inga i tātou. Awa upu e whai salamo. Wa e vai makua sko inga le a onga. Amen. Amen. Wa e vai makua ko inga le. Ao kako wale i kai sole. A wale mga o e a onga. Vai le kele wa onga fua iengei. La ngofo ya fa penga. Wa ka nga sui. Asia, o ya sui ko ko lo sai fua. A o mai la so le la e maliwai, e fa pe a. Ki li ngai me wa ka halu makai kai lo. Amen. Asia, o le wai lo ka nga le poko le o e mo mai o me wa o inga. Lo winga o mai ka ko. Fa o ata tawaso. Asia, e lo ko umi le langa ma si o mangalingi. Fa mai o pola poskolo. William. E lua me ia la kalaka mai. O le sikianga o le kalesia. Ma le oki mai al kako.
Lo ame. Ame uma lea. Ele fa permise oi permise ia. Fekauria uma ia kako. It doesn't matter how old or how young you are. You know, the rapture is at any time. Ai kaunga o inga o ke saungi ai. Fai mai fisidia oi po e saungi le kaimio si kianga le kalesia. Ma vai le oki ke le roa po fea ngai mai loki. Ele fa pese makonga yoki. Ai alu ka vale, alu fa le. Ike le fa peke alu ka vale ngai mo le fa la vala mo ko ka vale le ke alu mo to ile ai. E o inga o ye hala makala ma vai fa le o mata. Ai sia, ke wa so o se loki. Ia ei longa o inga o me umangai. Mai fai mai. O le ola pise kupe. Fa me fa pena. E kasi al kai me fa ngai kupe. Ai le ko ya nga mai. Alua kwa ya alua. Ai lu me fel tupele. E ma fai nga mai ke o. E ma fai nga fa nga alua le. O isi kangaka. O ma kikiva o le fa nga se o kupe. E lo le lenga poko. E fa pena le olanga. A ele le nga o winga o lo soifua ma le olanga ke o lai fa le nga ma le olanga nge soifua. E ola mai maua. Ke leo isi kangaka la fia fa nga le la ko wola. Sa yele. Yese ka mama kuwa. Wa matua. Au sa fia fa nga lo ola le. Ana sa o sa wa mai. Mai wo leva nga fia lua ile la langi ma faia so nga fai le ola ngola. Au makua lo mai. Ai sa lo fai pasta. O fia fa nga lo ola mo le. Fa mai kala fai fia. O le lo ko ya nga ko sa wo mai. Ala me nga le sa o ila ke malos. O le lo me ko fai o le wo mai. Anga isa o le ke malos e ke nga. Ke nga o fa nga lo wola le ke malos. Fa nga ka ka lo waso ye totoe. E ke le ka walu ke la unga. Ke le ka walu komisionale. Po fele me nga ke o nga me nga lue. So nga lo fa fai ka langa le ke o nga ile tua. O inga ke nga lue mo le tua. O inga fa nga lo soifua. Fa nga te lo soifua. Lo molanga la sone. Ale le yo nga fa ku langa lo molanga le keminge. Ele le ya ka ngunga le. Ale le yo nga fa foi. Ale le yo nga fa kongu le keminge. E o mai fo lua fe lua lima o le mea kasi. O le same story a. O le story a le lua fa. E koe fai e fo le story le lua lima. Aisa, e le o le lei o nga prioritize. Fakulanga le lei. Amen. Fai kangaka ngai lo kangaka. E mai o ngi kau sa. O ngai se kia. Amen. E wa ese a wai ka. E ka wai aka. A pe le ke ka woki mai a ngai ke sa wa. Amen. Amen. Awa so makolai. Mako kai o le au kalavo ke diso. O le mako lava valia. Fai ya me mga o ka me kiki ya wa ka mi kalavo. O umio mako lu kukupo mako ava. Ke va ia. Se mako kai na kai. Se ka fa kong mako ola. Ka fa kong fa me kala se ka mai ya mai. Pa wan me vai me ka kai le choka kwa. Ya choka kwa. Te fale kong le ola ai choka kwa, ngali choka kwa. O fa ya ka kwa lo fa be ka ko choka kwa, ko choka kwa. Ale wa kaulu le ola nga ye ma ku le. Ale wa nga so ya kwa. Amen. Ha o me ale tu e nga ye wa so ye kwa. La ale ma fa yo nga fa kulanga. Ele ma fa yo nga e va ya ku le kwa. Po le ale me o ye ka mingi. E mawhaia nga e koe a makalelei. Po le alo makua. E mawhaia nga koe a makalelei. Awang e whasenga o e wakuai. Le hai. A whapeo nga e ke ola kulkulina o e kelo o i karafu. E mawhaia nga koe a makawhalei ni kosa. E mawhaia nga e whapeange. Le ala wha mua me kau wha mua. A makamai e karafu. Afa pe o le ikalafu la kiki le ke o kols fulu afi. Maka mai nga ikalafu la kiki. Amen. E vai la pupula me sol. Afa mai dia la kiki le o. Ai maka mai me laiki. E me nga ka o account in mo snowballing. E maka mai me laiki nga lo la se o nga. Ho akul mekele. Ala o maka nga me laiki le. Fakulanga le leo. Vai lo wainga fakulanga mai lo fanga. Vai la wanga le ulava vale fa mo mai fe ko kan
Vai ngai le ula vale ke le fa ko le ki e fa kulanga le fai lau kemi mana fanga ai va io ki ko ngole kalesia ai va peleanga ngo e kaule sau le loko amen amaka fa kulanga falle le ke le yoki mai ai pa ol me fa kulanga falle le ya le la fa mo le amen ai va pele ke le fa maungi me ka o kalmo la foi pes ka fa kulanga falle le mai it's never too late amen alko ke le ka se apa ke mai ngai sole pe ola seki me uma amen ale le fa maungi afa pikile fa maungi la fo me la sulu me la ka ulanga le ko amaka fa kulanga falle ya o menga ke makiva me fa penga umi ai se langa le fa kulanga le me ya it's never too late to learn ya o winga o me ya fa le lo makua o ka kupe o avia ka se fo ai por me le ka ke o eso ai o se fo amen manko fo le ngo kala ku ya o fi au le ngo bakul ka le la unga mai ka fa mai kala fa au le ia isi kangaka o le a ai me ai nga oi e isi kangaka o le se vai nga oi e isi kangaka o le ofu nga oi ai uma fa mai le upa kuspa ia fa mai le kala le kua o ko nga o ia mea mai ai le sauce se nga oi le malo le kua te vai le ia ka fa kulanga fa le fa kangaka ka fa vai fa longo fa le fa longo fa le ia Asia, ia fai le lora. Amen. Se ma ia me ai leng fa. Fa kulanga, fa pelo fa maungi lo makova. Ele ko wa se menga. Le asau ia ke umenga. Se vai le uminga fa pengel ka ko inga lo. Ngalo se vai fo ka fo vai le fo. Ale la fa ko lo ngang. O menga o ia me ia. Amen. O ke le manga o ke alu le lang le alu ska ngoi be o e fai ma wenga e se ngoi fela ka wa me o nga o me le o ka fiola ka fe vo ya ke o nga me amen ke ngoi fa kulanga fa le it's never too late to learn ava pe ke le o sa le loko ka sa lo nga lo vo e va ya ku le va e ku le fa le na me ke va solo e va yo maka lunga va ai le me sa wo manguia ai fa pe foi ke lo ha ka le masang fa yo kala o ko so ya amen o ko so ya fa senga fa le ka nga ke so ya fa mai a wol ai la fa mai la fa e ke la fa fa kulanga la wanga la fa la le fa kulanga fa le fa kulanga lo langa fa ai fa le me ke a sosia mai lang a volga oi malenga oi nga oi fo ai lo fa kulanga isia se lo ko umilo wola we're living in borrowed times le umilo langa nge fa fikayo le la fixe fo whether ile se lo kiki se le manga la so lulu lengking fa yelo mo le mo feula ai va ka ka ngo feula o le seki o le fika ka tore sa umolongo suki ke vai pisi kama fai poi por sa vali me le afiafta fa fe au mai ke ngeki ko lua ai saul MC ladies and gentlemen so le va pe ai pio le mingol kama pila mingol kama le ai fa fe kai o la fa kulanga le lo langa feula e ki nganga ko mai kale ala e ola moleli amen fa kulanga le e silia kun fa maunge feula la foi pese le silia o kule popula mai la nai lo feula fa kulanga lo ngola amen wena we aka ya si a sa le lo kule ko e kumulo le oli amen a sa fa u ko foi oli amen a sa wa kingo e ke alu aka la ngai le fa u le langi o winga le ko le winga fia o le file mo maka lo fa anga le amen o me mo ka ka wa o fa kulanga le lo me mo fa kulanga lo wala o ki se van mai pe o se angelo nga ki moko fa sulo ako moko mai alu fa lo ko lo fa lo lima moko e ke la po moko le se me o ya le se me tanga le se me le ako le se me la account fa kulanga fa le amen
Ele nga se kala mali le o kala mo ya kala le. Ela nga kala o kele mo oi. Wai ese le paki ese la kule se me ai fale. Amen. Amen. Po poko senge fakulanga la ko olanga. E ka alo konga masamo e mo lo ele singa. Wai fa ka fu o ma singa. Ah, ngole kalo ya fu. Ele ma se si ayel fu. Ala ma onga singa le onga fu. Fakulanga le lo olanga. Ba ya so ye kokoi. Ye sigia ko waso ye kokoi lo waso yo wa. Aso mai mau ya wa. O ko va ya. Va ai le tua. Fakulanga le yo waso ye kokoi amele. Afa pele ke mai bea a sau pele amene awal mai mango fo umi aisa ke o mai kwai ale le alo mai e sau le ele mamalu le tua o lo ele fai va venga le ko man fa malolonga le tua o lo ele au la via yo le tua ya oi fa kulanga le yo waso ya silia ko waso ye koe ilo waso ya io ma ele ngaluenga ele mo le mau ya el tina ma ke mai lo e fai lo di masfu o fai ako o aso mai mau aso ia aso ngo fia poko aso yang fai lo ma fa man ko fa ke ko nga fai lo fa le mo e va ku ngi usila mo nga fo le mo ku ka ya o fa ka le mai mala va le fa lo o kwa se ke le lo fu fai lo fu fai lo fu vi fai mala pai a fai mala ko nga ka pisi mala ko nga fa le se me o ke le fa ya ilong mafofau e maukua o ki so swangi nga luenga le ko nga sawa le o fale fa ku mo ma si o fa pengi mo o fa ku fo mai mang o le me o fa pengi mo fa mai o le menga ko pu mo bo shock mo ku ale mo para si a oki ku le si mo para si a pe ku ale si po ke ya fa pe ke va pe o aso mai mau aso ia au fa pe anga o sika ia kala vili amo kai fa mai ma ke full time ngalwe fisi lo makoi ka wanga mai sauia ka full time ngalwe ngale ko ele kai la ke le kiki e vai lo se fulu ka usanga mai mau ke lo mengo fa yelo ma fa ele leng fa kulanga lo olanga vai lo fanga lava se kai o malo fakulanga me ia ba ilo wainga fakulanga isa ike wa maliu mai ele ia o me o ku malo fanga fai la wili o amenga ia ke oi afa pe ke le lo afa pe ngale wili ka ba nga ia wili le me nga ilo fanga abala me la wili ko le fenga fofuanga amen. Famai kala le si. So weka nga makalong mai. Famai ole se sanga le palangi masamo. Nga maliu le palangi. E ave le wile palangi lang fanga. Ai maliu samo e kokongi lang fanga ai kala ful ko. Sa olele. Amen. E ave le wile palangi lang fanga. Ave ele fale ave ele fo wili ave ele va afi ave e marfangu mar fale ave au kako a e maliu mai ngale wili lo ka vale ave lo fango isa ele lenga fo lo wora ele fa pe ese mele o lai palangi ese mele o lai oi o le la langi amal se manga kasi la fo o lai palangi pa ole se senga ele lo o nga fo le ale le oi o le ele tua hanga mbia e ka ka nga e longa ma fuka ele tua le e a mai le poko o le kala le ale fa salam a o mai mako yo mako waso ko koe inga ia poko mako loko amene o fe poko o me se ale fa me lo poko spa ele le poto ele nga fa fia poto o me ka kole ele poko fia poko amen ngal fia poko le me le mawa o le me fe ngal pala lu me mawa ai ja la nga fa fia poko ai a fa le poto me le tua o ngai mangui ai me ame fu le lo vola ele nga ke mfenga fu ai e lo se o le ko e ma fa yo me la fa mo ya ki o la lo fu si le fe le ko ele kai me ngai
Le la we fa longo mai ngalo wile lo ka vale le wile la fa ngola la fa pe le ko la me la fa. Ke lo ka le li ke oi. Alu ko spa. Alu le ma ka yo mo ko. Sa ili lo malo le ko. Malanga mi ko. O nga fa popo mai lo le. Amen. Amen. Fa popo mai le hola. Fa popo mai le fia. Fa popo mai le fa. Fa popo mai ka ma ai. Man ko le fa mai. Sa ili mua. Ele fa popo mua. O le fa popo fa ka sa mulmuli fa un o fa bunga o le fa upu. Al mele nga maka mai o sa ili mua. Sa ili mua. Inga ia mafai ang fa kulanga ia lo tangat. Mua sa ili malo la ko. Amen. Ese le manga yo lo ngofo mo. Pa wal mele la ke va ia kulo ma fa nga le wil ka val le mele ke va ia ku ia. It's never too late. O ngofo ngai mo va ia ko. Ile kelo ai kalafu. O mea nga fai lunga fo lo fia poko. Ele la kul ia. O mai mau ia kai mai mau ia kupe. Ai le fa pe o ke vale ha. O le ia ke o le poko mai le tu. O ngofo ngai ma fa kulanga me. Sa ile o kalafu ngai ai le bank. O mea nga fai ai lo ma fo mo lo poko. E luso fi kwa fe ya yungi la so momo yungi. A mai ka nga ke mol mau ia ke o. Ka lo ke fo man ko fo fa o fa ngo fia nga fa me o lo ke fo fa nga ele pila lo ka male ko ngi ha ve o na o amen ele ngol fa nga ke fo ngia e ki fa ka lai me ka fa le nga o mai lo ngol Facebook le fa nga fa le o ka ngo ko lu su fi kwa ka mingi a se o nga la ku le ka ko se fu ko lo fa le mai ayu ka mingi ko su ko lo fa. O ya la kalau ke pelo i ke olang la fa fonga le ngalo le lima le ke la unga ke ole ke sila mai mo mai fa fonga mai a lo fa pe nga uki a wa a wo mai na wa ka ngai onga e poko la le fa o mai ele ma fa nga e poko pe ale o inga o you're never too late to learn ko ke lo skanga ka lo hal lo langi e o ku la pe skenga o malo ke kele I kanya o makukua, never too old to learn. Po lelo makua, se mawhai hanga I koe haka mai pe a o inga oi. Lela ko suko luafi. O whai ako I ki ngale ainga. Mai maunga I kupe. E alo e le afe luse lau le masinga, wewa ke le. Ke le ngai kupe alo le masinga. Anga mai ngai kupe ave anga le kalisia, e whai e ingi mga luenga. Se ea mako makwai whai ingi kia ko inga ma leo aku. I whong kakalo I kai hao. E uma fe la ko ki ko kufangi la ko pasisi ya la ko fole o le haluanga il ko ngi o mele ama ka nga fu le au kala ngo e me o la popola pe o le se o ka manga ko fo nga va ko statement va ya ko ka me ki le pe le fo ka halu le hauma va ya le statement lo longinga fa mai la kala ka me kiki mam oka AP ola ele winga le AP mo folo mo ko ka fa sen awa me ya mo AP mo automatic transfer so mo automatic payment ma fa ma folo mo ko I ka lo mo ko fisi so ola le winga me le tina nga le ska ko pa ning mas ka ko pe me ka lo mo ko ol fa sa mo me nga ola ai papa le ngol la quale sa o che le pelo ya che awa foi fa ele poco il fengo meglio o menga ma wa e mo le kanga ka pe ale fu le amen ale I pi al meo o yele ola amen ai o che ka fa mai al fe o pi un ka ko le che le fa pena a ele fu meia e che ko e pi for ka san fu amen amen Quai ngofo le pilo ma fa uma mai ke me le wili so ma le piasa o mea uma ia le u ia le ka ko feola o ke le kala ngos ka oki o le ka ola manga pula mai ka le ole nga ia upu ia aisa a o mai ma ko ia ma ko lo hola
e mako longa poko mai tu loto. Ai sea, o uki o mako wasi. Amen. Uki, e lo koe omi. Po lea fo lo malosi. E ke le loa ke mi o mai ei, la fe mai mai o kingo ya ke oi. Ai fa fikai o le ei le kali ya le kua. O lo soifua le atua hanga fa malolonga. O lo soifua le nga ke mai fa malolonga ia o yova i vai. Le atua nga ke mai ya. Au kakalangoi ka nga fo ia nga ia o au makakangoi ko viki. Mai le anga le mai fa ka. E pipeo kingo. E kafe lo wiso fula ho maka mau vai. Fa me ko ke le ia me fula. Mai e fa penga winga mai. Ai fa mai ka ke le ko fia ho o ko viki. Ai a o ko va ele me se so ma con ko viki. E mo ilo kala. Mai mo ilo kala. Ele yo ki se ele fio kinga. Ai sia. Kali kongu i me a mai ale ko ya ke oe. O lo so fu le hanga fa malolonga. Ye ka kingo mai fa to tu ele kua. Because faith is the trading commodities. O ye fa su ya e malelangi. O fa ko ke mai e me o le se manga le langi e mai le langi ngai. Ele nga folfola me le langi. Fina ngalo le to ia mo le nga fangau. Langa opo le talo le ia faya lo finga ngalo ile lo langi e pe nga faya la me la ile langi. Le ngi mai. Le ngi karafu. Le se falolo, le se makiva. Le se kanga mai po se kanga la inga. Nga o kanga ke manguia asia. O lo o yele se o manga o yele tua yanga me uma amene. Le tua le ko yanga mea. Fa kulanga le lo tangata. O falanga ia mfamie le tu. Langa ile o ingalo ya ki oi. O lo ia ile falanga le tu ma le me lo ia su ma ko va fonga va te wina. Ia me lo su ma le su ma tolu fa pe. Mai aku sa ile mai ya ki. Ko ke mau fo. Pe aku sa ile mai ya ki. Mo to loto ato. Oi vai ai. Po le pisi po lea fe o mai o si o manga le ke o lai. A e makua e sa ili le li ilo loko ako. Po lea e fau lai, ma le wha malu, ma le wha mamafa mai o i kalafu. E ke mau ale file mo pa e sa ili le li. Amen? O le kari o le ile atua. Pa mai o ko sa ili mai. O fe sa ili ai. Sa ili me o iai le atua. Wale fa mai kala le Jeremia. Sa ili aku ya keia. Yung ko e mo sa ili le malo le tua. Ai sea, o iolo ele kali o si o manga le kako ke yai. Kako ke mai mera ele si o manga o le nganga. Inga ia fa pe nga kingo mai ele si o manga va ia le tatou teola. Le la fa mai ai. Sa ili mai acha. O ko loko ako. Ele mo mai le to tanga te fa loto lua. La fa mai le fionga le tua. Fa pel ka ngaka e masalo salo. Ma fa loko lua. Nga ke maua se mea. Amen. Afa pela le ke pula mai sila mai ai fa loko lua o pe ku fe silo ma fa pe mo i e ngi fi ako. Pe mo i e. O fa pe ako. O me nga ka o masalo salo ma fa loko lua le kan kong. Ai fa mai ele maua la oi. Le maua ya. Ai maua le ma to isa ilia te. Ai fa ye le fai upu nga ya fo ye. E tose fulo mata buleon. Le fa ngaki la okay pole ola umanga vakule ka ko noti ana wo folfolo bo ke le me o folfolo e vako ale va vai ko ape ki fi pe ke ma o pe le ai amen se o va vai ko ape mo wa o ai mo fo mai pe mo i la mo fo ale o langa lo ke lo ako ko ale mo i se me ka amen ale ale vaku ya ke o ngai mo amen le va ko ngai fi ya fa mai ma fainga e kango average of ngol vai kafte a ki fiu fa hingu a le fi ngol so fongo ile ka ka yang fa mai nga pele so fongo fa ka ele so fongo ko na ba ko la so fongo fa ka ele ki o pe o nga faile o le PM e lo se prime minister le o nga faile o le PM me vole post mortem a saul kala ale vet le fo mai mang o pe so fongo mereka lalu yo la pe ai pe vai café nga pe o fiengu ala ele vai café ale pelo ala no ko
anga ingo elepe alnge be kafikele ase fa mang fo hingo inga ihola ele mo fa esa emusu ke ngo fa penga me ale ko ele fa malusia me ale to ya to ai le fie ingo ha e mangu ya ka la fie la ngo bula le esu fa mai ai se fie ai ma fie se va ngale me le fia ka wo yo me le fia la ngai mafia fia wa le fia ke le ingo wa ke le fia amen amen esa e ka wanga e fia ai mai fia ele ma faila o ngai va ai le fai upula ngai fo e Joseph e fa mai o ko e fa ko iki le upu ngai ngai fa tutua o le fai upu Joseph malelua fa mai e sila fia lo o ko ka ma me uma al fai upu Joseph ma tolu ngai fa mai elo yo como isa ili me malo le tol ka wa ya o lo fa tutua le tua pengo fa ko ke o le sio mangale le wa ya o le fa ko e mai le sio mangale ka ko ki va ele ma fa yonga mai sio mangale nga fa sio manga susu mai lo sio mangale o le fa ka le ku ba ko le ai o le fa tua o le fa ko o le fa ko o le fa lango le ile me wa fa moi ai o lo mo ki ngole o le me ke le va ai e ke le va ai lo fa manolonga ale wa fa moi le me le ke lo va ai fa moi ai ile atua le te le va ai le wa fa kulanga i lo situation afa pe o kala fa moi le atua le afa pe o le va o le ahinga o le fia lo fangi o le atua le e a mai le filimu e ke fa moi e fa tutua fa mai la ia o le fa tutua le e a mai le sio manga le me a wa fa tutua le fai upo longo ka upo suma ka se kusi le ai fo e pel fa mai ale ai fo is fa tutua ele ma fa ia le la fa le ke le mai fa ka le ko fo mai fa ka us ia sa ngo mai fa ka la ia fa ka us fa ka le wa fo mai ia le o fo mai ai le ola lo mai ia de la ko fa le ke ia io le fa tu le fa la ngona mai ta ua ale la fa ka ua la fa be ale fo se fa tu ele ma fa ona fia mai o ia a wa ta tau le watu ile tua ona tali tonu o lo soifua o ia amen o ia foi na te matua na te tauia mai e matua isa ilia te amen ia le la ko foi met kafe ka kus ia ko fe ka fa mangingo mai ia Ale foi se fa tu. ngaia Ele mo foi na fifia mai o ia. A wa te tau i le watu le tu. Ona te tonu lo soifua o ia. O ia foi na te tau ia mai o e matua sa ilia te. vai le mongia lo pa le tua ele ke ngofo e manguia e te tau ona e sa ili le le winga le sa ili o le tuli loa le po le mulu ta fa awau o lona winga o se me fai pea ele sa ili longe umangai ko sa ili fa kaya ko sa ili kala kaya afa pele kalima lua fe malua le wa lusu ka sanga lua fe lusu lua le ke lusu mal ko le le we lusu ye lo fai pea sa ili pea se e oki o la ki sa ili ai le tua asia fai kau mai o mako waso nga ia poko mako loko awange fa maria ngo fi oe awange fa longo kala fa ai le fionga le tua au vai ki fa longo fi la unha kokia le ai le makokia o le mongi o le upo le tua e ola e tata ia iloa fai kau waso fa kulanga o waso langa ele ngaka nga esa ili le malo le eso se malo e kakau nga yese kupu le malo ele ngalo sa ili le malo o le fa mal malunga mal pulenga le el malo ni sila mangula fongo e u male malo peta e tai ile malo le tu e le tupu langa o le tupu le malo ele ngaka nga sa ili inga ye maua ma e akamai ikula fongo maka yalo le malo
Ai ai se lo mafkanga me le ka ia le malo por kupo le malo. O le atua o ia lava o le pule o le malo. E ke le whakokonga i ka ingo le malo. Le ai, e ke whakokohinga le akua. Ilanga pulenga. E ke kalkongoinga le atua, i anga whai ungolo i eila na fionga. E ke whamoe le atua, eisa, o ia pule le malo. O inga i ala le malo lea, ale e kuspa i o ta iala le malo le atua. O i o lo whakaoko ai kula fongo maka iala le malo lea. Langa o le malo lea. Ele ma whainga sui ese. O le malo lea tua e whaavaua. Mai le whaavau se i o le whaavau e le liu lea kua e onga le malo lea. A honga e kalikongu i le whainga malo lea tua o o le kangakangu o le malo lea. O le whakau iai. I sa ngonga le. O ko ki pole se mea. Aisa, whamai kala Yesu. E mo i alo ko ki le laulangi. A ling kangaka le laulangi o kou. Whamai o kou kangaka le si o mango le langi. E kaulanga e ola o kangaka le langi. E ke le ola si o langa popole. Se o langa foi lele kurikuri ai oe. I mai o le kingo. Mai ka lafo so i mua. Le kaunga i mana mana o le langi le. Whamai sa isi ki nganga koe ha auti. O whai kule o le kala langa wo. A whapea ko mai ele ko whai unga ki whai ea ke o maluma. O la lau whiwhiringa la whai. A whamai kala ki ngale mai lau ki. O ke koe kango koe ko urea kua. E whai a ia la whiwhiringa moa. O ke le whai a. O ke mamlama i le kua e anga le malo lango i o tupu le malo le kai kongo e. Ngō mga kua lea. Inga ua makua e kina inga ia Apostle William. Sa wile li poki al whalmai. Whapea mai kala whalmai. O le ngase lea. E le koe fo i se le. Mangkua a ko sirisila iai. O le makua ki ngā inga o le apasko. A o le keimbe kia se koe. E aka mai ai ake o. E ke foi mai a. O le aka mai a. Tu sa pe matu te o atu fatu a fo i aku whalmai. Mako ke wako le tonu. Atar. E foi mai a le atar. E malama i ka iala o le malo lea. A iela le aso. Ngā wako e foi le silipoki. Ua whape mai. Ua kaunga whai ka waso. E leo toe umi o waso. Le upu la lea la apostolo na whai. E le ngalu e te o maltemini. Wha mai. E leo wa au se mangoli. E whawhewhea au se aveau. E le whawhewhea. E le aveau se mangoli. A wa mea ia whai pe a aie mangoli i mo au whai. Ngā mai leo le aveau. Ko urunga le au whai. Sao le mangoli wha mai. E le whawhewhenga o le mai lea. O ke le whewhe le mai lea. Aisa, o ke mana malama i lea kua e anga le mahalo leo ke au aunga ia. E le i fo i alantala lea. E maliua. E le i suia longa loko i whenga mahalo lea tua le ngā aunga mangalue ai. E le i li liu longa whatua. O le tali a lea tua. O le anga kalia ia. Aisa, e mana malama le si o manga o le mahalo lea. Ai mana malama mea lea tua. E ke le whai ki o inga le tua le si o manga le ke iai. A ngā lota le tonua. E iai le ao e le waia. E ngā lue mai a te oe. E iai le aso e kulai mai ai. Le kalia le tua. O le talia le tua leo le ioe. I teimi uma. E iai fo le kalia le kua le ai. O le ioe le tua o le alofa i a te oe. Aisea. Langa longa. O le alofa le tua. O le ioe le tua longa alofa le ia ke oe. Inga e whakaungu oe i longa fingalu ia ke oe. O le aia le tua. E pui pui ai oe. E langa le aile atua, e pui oe. Langa ele o saolo loko ele o kalikongu lo mafafau. Ile akua nga ke ilo akua kaya. E ese le yo le atua. Ale aila le atua. O ngai whapea kule le atua, leanga oe le atua, leanga ke le kalimai. O le kalafo ile aio punga whai. Whamai o ngei popo ngā, wala waku e ke le tali mai. O wheo iai. I've been looking for you. I was waiting for an answer. Lord, where are you? Ko ke la kala le tuanga whaia yopu. O whenga iai a o whapeanga o whaia le langi. O whenga o iai a o whapeanga o whawhuka inga ia li ki kai o le vasa. Where were you when I created everything? Joe, where were you? I created everything. Where were you? I'm telling you, don't ever question God when it comes to that time of your life.
Don't ever question him. He knows your future. He forgives your past. And he understands our life. His love for us will never change. But he wants you to change. Why? Because olonga lofa lea. Inga ia e ola I se o langa ma se o manga. Ke le polonga. Mai e sunga o songa I ko mawa le ola. Mawa tili ai lava. Awana ngalo ia te o tau. Awana I whawhiwhinga o le se o manga. O me olo iai le lau langi ngai. Inga wa pa ufa alua le. When we were about to land about 3-4 years ago in Kia. Au mako la lana va lele ai pa ufa fo se va le vo mako pa ua. Ua ko va. O fai kula kalo le tu. La va el mako wala. Ai puli ha. Ko palasi lo lua o mako va ia ku lunga o fale. Ana kalwa le tu. O ia umia mako wala. O oi fo ila ve ia mako. E ui la vanga fa le kongule lana va le. Enga maruki ai mako. Ke le fisilingia oe. I le akua pe fa pe mai. A mea ua leanga mea uma o le akua. Le ai. A oa o mai mako. E kusa mo mako wasu I kokoe. Inga ia poko o macho loto. Inga ia manguia aso ia. I lo fa mo ia so ia kokoe lo so I fuma. Lua. Sa ili le mea tonu o le tu. Ka hua ia o mea ia. Mea mua. Sa ili malo le tu. Longa lua. Sa ili le mea kongo le tu. Elenga malo le tu. E iei la mea tonu le tua. E kauanga e vava iai. Le pule le tua lo fa malulunga ia te oe. O le mea kongo le kua. O lo I kongo ia te oe. E le ngal kai oe le tua inga I manuia. E kauanga lia e mai. I lo tangata. Le mea tonu le tua. O langa pulenga le ke iei kongo le malo. Malonga si o manga. O le mea kongo le tua. O le kongo ia ke oe. E kauanga lia e mai. E kauanga lia li mai. E le se o manga lea. O winga whaali o tangata e whailo mai. Le mala si anga. Ma le mea o lo whapea. O ngā pū lea longi kangaka. O le mea lea ki whaalonga o kui kangaka makalango mai mai vai tangata. O le mea ngai lai alia e mali tangata le tong. A whaavai vai ala kangaka. O le mala si akul whaavai vai ngai lo kangaka le kukongo. O le mea kongo le kua. E whailo mai lo kangaka le whafo. O langa pūlenga le ua I hei kukongo. E wha malu mapule. Ma la ve inga oe le mek whalua iai. Ala ngā meo tonu. O le ito tonu ia te oe. A wale wha mea mui e fia aima fia ingu le meo tonu. A wai maa ona I la tau. E ka kaonga e ngau le meo tonu le le tua. Langa o lo ngau I le tua ma la ngā meo kongo. O ngā whai ai inga ua whaola inga ia Paulo. When Paul was converted, this is the only ultimate call that he had to live a righteous life. Inga ia kongu longa loko malanga mio le atu. Ma le momonga le Paulo nga whapei fai Filipi le tolu fai poiva. Ia momo fo ia ua ia te ia. Ele ia te au sa ua meo tonu nai le tula fono. Ai peitai. Na o lea o lo I le whatu atua ia ke viso. O lea meo tonu lea. Mai le atua I le whatu atua. O le amia kongo I mai le atua. Awa a le iai le meo tonu le atua. E le mawhai o nga e a mio I pe o ia. O winga I o le atua e kaunga I kongo I tatou. This is the character of God. E kaunga whailo atu. E le iai se fe ai nga I winga o le atua. E le iai se whakauka wā. E le iai se whawalunga pas whamawalunga. E le iai se whasingo lima por whikusia. Le ai. E le I kongo le meo tonu o le atua. Whamai Paulo, o le ameo kongo lea, e mai le atua, e ala le whatuatua. O lo whatuatua I le atua, e anga e mai e winga I o le atua mai te tonu ia te ai. Langa o le malo le atua le wailunga ia te ai. A le ameo tonu le atua, o lo I kongo ia ke ai. A whailoa mai la winga o le atua, o le malo ngā le akua malanga ameo kongo le wai e tangata. Langa e kaunga I lo e tangata, le ameo tonu le. E manga kua lele me ngei. E le o yeisa ua ameo tonu. Wa e ola ma e moa mea o ngā lea meo tonu mai le atua. Whalongo fo e lua tu se kolonito e lima lusu makasi. One of my favorite scripture. Whalongo fo e lai. Awa o lena le iloa le ansala. Na whai au ia le atua ma ansala. Mo I tātou. Ina I ave I tātou mami o tonu o le atua. Ia te ia.
Ko fa fon kasi ya ia. Awa o le na le loa le ang sala. Na whai o ia le atua maang sala. Mo i tātou. Ina i avea i tātou mami o tonu o le atua i a te ia. Ngā whai o ia māsala. He knew no sin. He knew nothing about sin. Sin never entered him. Awal ko konyo lang sala. O le oki. Ele ka kawo nga oki le ri o Yesu Kristo. Aisa, ele iaisa nga sala ia te ia. Whama i ho se upo sa longa whonga, ele ia nga sala i o ia. He was a sinless man. There is no righteous of death upon his life. Because we only have the penalty or we're justified to die when we are unrighteous. Ai whamai, ngā whai o ia, he was made. He was made. He wasn't sin. He was made. He was made to be sinful. Why? Inga ia justify ia ile oki. E ko kongi ia langa sala. Whamai, mai o lenga le iloa langa sala. Wa whai o ia e le atua maanga sala. Inga ia vei ka kou mai mea kongo le atua. E le isa wa mea kongo. E le isa wa mea kongo. Whamai kusia isa ia. O le mea kongo ka ngaka e pe o pispisi o le i alma. Awa vaile ko la wa mea kongo. E le kai o ngā o aku le stene kau o ngā testify ai oe. Ai o ngā Yesu Keriso. E ki nganga le kongo la wa meo. E ki alua kulo e ala ia Keriso Yesu. Whamai lo ka ma. Wa sa au malelei o yoruma. Aisa, langa o le mea kongo le iai. O le mea kongo Yesu le wa ikalia mai kal kongo mai whātua iai. Amene. Awa o le ngā leiloa le sala. Wa whai o ia maa sala. Awange ngalo ya ke oe. Ele ngaka le mea kongo le ale koe e kau ngā whai roako. Awa ke mai le kala le lei. Awa ke mai oe o le kankele siango. Awa ke mai oe o le akali ima le finga o le atua. Awa ke mai pe a whai tangata ia te oe. Aisa, se oe o le kangaka o le malo le langi. Oe le kangaka wa e a mea kongo. Oe lo e sa ili a ke ia ilonga malo. Oe o lewa e sa ili wa e mau le malo le atua. Amele. Kai aka konga ko mau le mea tonu. Le whaafonga le Roma mo mua suong sumafik. I'm coming to an end now. Awa o tele mai le tala le ia Keriso. Awa o le mana lava leo le atua e ola ai ila tō umau e whaatua tu. E mo le i utaia. A tō mal elimi. Awa o whaalia mai le a mea tonu le atua i le whaatua tu. Ina ia whaatua tu ai. Pei ona tū sia. E ola le tangata mea tonu le whaatua tu. Whamai awa o whaali mai. E ka kaua ngai lo mai. E le mawhaionga e whamai o tātau le atua mal tangata mea tonu. Ai ese o winga. Ese au amio, ese au kala. Ese au me fai, ese au whamakalanga. E ka kaua o ngā whaalonga. O winga ia o le atua e kalangoa mai ai. Langa o mele ko kongu ia ke oe. E le ngofa ai. E sau fafo. Mai o me kumu le loko ka ngaka kalangoa mai mkau kala mai ai. E ka kaua ngai loa. O me tonu e te e kaunga kumu I mea o le malo le atua. A whaika o e ka ngaka. E sau anga le filemu. Amen. Ale fifia ka ngaka ki oe. Ngā lo smai o la. Wala ngai le se wha uu le malo le atua. A whai o kala. O koe kali ai. Ngā lo whai God bless you. God's face shine upon you. Asia, o pui o kako le malo le aku, amen. A whai mai o kala lunga ko ainga lunga Facebook. A wai koe kali ai. A whai, God bless our family. God bless you, my sister. God bless you, my brother. Asia, se o kala yo le kako. Ai le o whai mai o e whai la watu la. E whio loro le sau le waku le la loa. A whakele le lua le sau le whakele longo le laku le la laku. Ai lau I mea o le malo. O mea o le malo vale. Amen e. O mea o le whamisa misa isa. Langa le o kumu o le mea kumu le tue kumu ia kia oe. Whamai o whemea mai I misa. Whemea mai I kaua.
Fe me mai fe va inga fa mai fe sa wai. E sa mai ko kongo le loko ka. Fa mai le o por fe salam. A o mai mako. Yo mako waso. Aso I kokoe. Ele o aso I wa. O aso I kokoe nga ia kaya. A o mai inga ia poko mako loko. Amenge ma nga ia ka ko fikau ia. I fa ka lofa mai. Piki kalo mai. Amen. Mai kalo mai. Malo tamale. Ole malo le tua. Ya, vai mai amen. Yang o kalo foi le yo. Ya malo foi la tali mala fino le tua. Wa mai lo moko. Wa mai o. Tonu me malo. Amen. Ile ngangi me forfola. Se o me fa kaungu. O me yo forfola le tua e ke faia pe e mau pe sa ilia te ia. Fa mai yo como sa ilia malo le ko. Malanga mi ko. Wa ko inga fa ilo le ko mal makau ki le ko. O ngale o mi ko nga ko malo le tua. Nga fa mai o nga ko malo le ko. Ai fa le kingo am fa kangaka. Loko kangaka ma me la ko ki fa. We can never bring the glory of God within the church when people are carnal, when people are living in the flesh. We can only bring the glory of God when people are dwelling in the presence of God. Nako ke langonga ngai le pa mai o le tua. O me mol sa ili manguia o folofoloinga. O ha me inga folofoloinga. Amen. Kau le malo kai se wanga ye o va vai kulo kai ala ko ki fia mai ya. Wai se ke me lauke angianga kwa wa pula lalo mai ya wa te la ya ai va ya le ke va ya ko le mo wanga yo kai me lo so kwa ye ke awa ai halu ni ke le lo po fe ai halu ya ai le lo ho ma le tu alo ye me ka pe ngai oi awa nga e mai lu kau ala ki fa pe lava me o ma lo ke la ma ai fa pe o ska ke ma Sauniga e fanga mangu fanga me ele ga lu ma e makwa ave la kama awa amisi le sima ala la val kanga ma e ka fanga ai fe alua I nga o ngai me o le malo ya ki oi ai le fa ku munga o me o malo e ke foi mai o pak paku o fo linga fa nga la langi ma si o mangale ya esa ele o lava me o le malo ki fa sanga kwa amen sa ili me o le malo fe la ya la ile fionga le tu o me o le malo le amen o ame e fa popo se va vai ai o ame e fe tala yele la fa solo ke o malo la o malo le fai bo kasi ka mai fai o pula wa halu nge fia ka ngo ke ke a wo fia ka ngo ko va ko ke fia mai ke asia o me o malo le me al mako ainga o me alo tamai le lang o me ala fanga o me mo lo na ainga le se manga malo lang nei o ame ya me mo o me ye pole e ala nga ka se ili me se manga le malo lang ile fa o ngare ke pole me mo pole ka me ka kupe fa no vo fai u po suma liva la fai tau ia Aua tau te tolo ai, oa ma o tau le laulangi. O iai le monga monga le ele whao mati ai. O iai fo i tangata au i ele atu, ma ngā o iai. a ko va vai me o fai le pangil ka mingi o kele la o haka se ia ko kele la o haka se ia kele la o ngau ele nga ka fa me ngoi ai fa me o ko ke fa mo me ia se fa mo me o le langi ele nga ka me pole o me ai o le sikanga e ala nga le loko le fia ai la ka penga la me ai yo pe mo mangava e mo le me ai mafufau e mo le me o malo le ko pa mo le malo le tu ele nga me ingo le o ma fi la nga pa ya amele me o le malo le langi fa lo fa o bolusu malima fa tau ia O le mele o te whai atua ia te o tau. Aua ne o tau popole i o tau bola. I mea tau te ai ma mea tau te inu ai. Po o tau tino, I mea tau te ofu ai. Ele asiri ele ola I le mea ai. Ma le tino I le ofu. ai re me ia popole ka ngaka me ai afa mai ele sili ia o ko nga le kingo male ofu le ma ele sili me ele si me popole le ola mal malos fa u bolusu ma fitu ia O ai aso o tau na te mawhai ai lona popole. O la whasilina lona umi sianga e tas. mai le ola lea popole e alang kolengi pe a moku alu le skanga alu le kupe alu e kolengi unga ia se manga ola vai nga eva mo bol soi fu ma lola malolo inga e popole ke o mai
Ai kolengi le mai ol popole le malo si malao la. Ele nga kelinga. Se popole iskaili. O iskaili, o le sikanga ale fikauli le se vai mar kau kalinga le loko. Ale fikauli kau lima mar le valongu ko le loko le. Ale fikauli le tau mar se keke le loko le. E kangu fikauli le tau mar se keke mar se vai. Amen. Aki lango e. Fai foi la me popole ile lo langi balkanga. Fa lango foi le fai bolusu mar val. Ia. Sia po le me tu te popole ai of. Ia. Yo tu ma po pau lo tau talo le bao. Pe fa pe feo na tupu. La tau te le ngā lului. La tau te le milofo. Ai vai ai me fa mai le kua. Le me ko ke pole ko skyri. E uma. O kako ngā vai ko wa sui te lungo le ulu sau TV. Sui malu. Ava ko filikasi e fa po o ka fa sele fa po o ka. Popole skyri ke wole kalia. Ki ngā la bang kale pe aula. E alu fa i maula se ia. Se ia lu se kali mal si manga lo lan ke wole kalia o ye kan kamaki fa long mai ko kamaki. Ul malo vale. Ye ilonga ola fa lele. Aisia, ile le se kali al fa kumul ma fa. Wa o malo se kali ha ala me ai kai pe ale le ma fa lo la. Amele, le si mele popole le se kali ga mala ko fa. Le nga kinga. Se o le finga ngalo le ko ngime uma. Ala le finga ngalo le ko fa po tosu malo ia. Awa o mea o mai o sa ilia no esi. Awa o sila fie lo o tō mao le lang. Ia o mai a me o mai a te o tō. Mai au ha. Ele leanga. Ia o ha. Ai le fa momoinga. Fa momo me o le malo le tu. Le la fa mai lo fa upunga e kau sumal kau fa kau iai. Fa Ai mo o tō mo e sa ili le malo le Ia. tō manga na mi o tō. O na fa upopoina atu ai lea. O ia mea o mai a te o tō. fa popo. O mea sairi ai. Le o me lo langi. Me o malo le ko. E ke fio sa ili se me mo se file mo se falolo. Ke le mo se falolo. Ke fio so se pusa oli se falolo. Le ai. Le se me ke mo. Ke fio so se file mo se falolo. Ele maua, ele fai kupe fa ka unga file mo lo loto. E ke maua le malo le langi. Ai sa ile ke maua. Lango folfola le tu ke maua. Ngai a onga ka ua ia. Ele o me ke mo mia ke mga o mia. You don't need everything you want. Kako fa ka ule me. Ah, ke le mo mia. Ngalo ma wa fa ka. E ki ngala ba la ile mame kasi e ko fa ka fu malesi mam roll on malesi fa pasi. Ale kasi ale me o mai le roll on man me fa pasi ngala o mai ia me. Ale me ale ko fa ka uli me ale wala ba me kasi ah. Ko fa ka uli si brand o le si brand. Asia. Ke le mo mia. O lo manga o le ale fa la me. Amen. Sei fa pisingi singa. Nga fai mamako pese mako fatama. Kele ng mako mo ya o ngalele. Kiva va e kuisi o fai pinisi kai kol kai whakawal. E kasi alang suparu magwheo. Ie mo ke li fia kwa ele. Whako ele suisi se o kawal. Vai asu alang at suparu le. Mai ole hale o nga. E kasi al kawal em venga e avea. Amen. Ai whanongolongo mai luko kawal. Whakarus kawal. Whaonga whale kupenga. Amen. Fai sau safety pase fe wili la fanga wanga le wili le ska vale me aveles ka maki ki afa pela ko fa ka maki ko fa ka maki ma le wili ka vale le wili fa ka wese esa e kasi ka vale ke avea amen ele ave ele si ave mai le si di male si ave kasi ave ke avea mai ye mea ke le mo mia ke le manga mia la o ka ko o ke le me o ka ko mo mia ke le manga mia e es el mo mia es el manga mia Ele ngakanga, e te lemna o mea mea ua, e te mo mea. There are things that you don't want, everything that you need. O mea umalaba ke mo mea, ke le mga oia. Ngale mai a oisi mea ke le mga oi. A o mea ia ngalanga mai whapea oi ke mo mea, amen. Oisi kapoki. Ele ngaka, e se sai mingi le al meki. E se sai mingi le e se sai mingi kolea. Ese sai mingi sainga, ese sai mingi Taiwan, al sai mingi ya, amen. Al sai mingi ya. E ke le mo mea. Alo manga ole ngai ai. So ke le lo ngamela ia, wele ai aku le sai mingi le manga, onga fawa le mai ma. Onga ai lo le mo le sai mingi la.
Awele ai sia. Langa foi langa le ke le mo mia. Anga langa mai ongolo manga. Olo manga elenga ke le. E a mai ele tua me ia ki o ki mo mia. Nga le kua va ku ki. Ai se me ke kanga ku le kua. Ki le mo. Ele va ku le kua ia ki. Olisi me ka wole fa uai. God always give you what you need. Inga wa fa ma vaile kasi misongale la alu le fio. O mai ka o fai pes. Ka fai si o fai pes. O mai po fio ko ya le o ma ko o mai lola. Dile ya a veces pa ki le fai pes. E esse fa ma ho nge o fai pes. Fa ma ho ya sa ele fa ma ho kai me fai pes. Yo me o malo ye man fa ma ho ya men. O me nga la wo lunga ile fa ngo feula. O le kangaka e whamao. Whamai o kai lua la, e le eise lua la e misi a whiura. Ko kele iso la whai pese. E kei pese ko e le kai lua la, au whiura. E whamao ngi ai mea. Amen. Makari o mea o malo o le whamao. A wangi ngalo e ke o le malo le atua ele o mea ai mei. A le o le nganga pa ia o le mea siri le. Amen. Mai ngā walu misi o ngale le. Ngalo nere singanga o whai pisingisi. Kulang ki o kusi. Whamai vai o e la ua. A ese kai me ke mo mia ese mea. Kakala ke o kusi lea. A ia se kai mi wa ele lopo la me la fai. Kakala ke o kusi lea. Whama vai alu le. Le uonga le malanga whamisi o ngā lusu kausanga koe foi mai. Koe whilo e malanga uo lea. Ngā kango le koe whafo i e ke o kusi. Whapelang kala. O lau koe kusi le ngā mai e kia. O ke le kakala. O ke le whangainga. Whamai leo le kala langa wole e whapizingisi. Ala mea ngai le kakala ai. Whamai lang kari. Kalunga o iei le ngā luanga le akua. O ke le imo mia mo umanga o mia se mea. Ngā lava makokoe mea o le malo le atua. Ngā ia kausi mal whamahongi a kia. Lau ko kusi lea. O ke le imo mia. Ngā kausi a uelo atua. Mai kala Yesu. E o le kamau ainga nga ofo e Solomonga. Ele i o Solomonga i le maka ngofia ka penga ele kua moa. O mea o ka penga ele tua. Whamai ele vai ai maka. Ele i whalongo i taninga. Ele i o ele loto tangata. Me o saungia ele tua. Mo e alo lofa i ate. I'm looking for people that loves God. And I'm telling you, your future is bright. You and your children are the blessed people. Why? Because now you stand for them, trusting God that owns everything. Trust Him. Because this is what the Word of God says. The wisest man and the richest man ever lived says, trust the Lord with all your heart. Lean not unto your own understanding. Acknowledge Him in all your ways, and He will direct your path. E ke le ilo le aso kai ao. Kula wala kangakanga ke malamalama le aso le o mai. Kula ulu mga ile kangaka le nga ke iloa le lumangai. Au ke koe mawhawhau le aso le wala. E asili o nga manguia lo wha moi moi. I o waso i e kokoe. Aisea, o nga walua iai malo watua o le nga whaia ma maya oe i ko kongolonga malo. Awangi ngalo ya ke oe. Ie whamomua mea e kakaunga whamomua. Whamomua le tua i lo wala. O ngai wawaila ia. E muli muli mai whamanguianga le tua ya ke oe. Awa awa e whamomua le li. Le hanga mea. Uma e tulai mai. Whai oe le nei tuaso. Ala me le te tua i o ao ave saupati a teia. Whatele saupati lo watua. Mai pesa atu lo watua. Mai whape atu lo wala lea. Moli moli atu ia te oe le tua le lei. Ah
Pesi ai o lima ia te ia. O lau hafi. Fai mau tau tino ngala le tua soi lo wa tua. Nei fai mo lau ngaluanga anga lelei mai acha ya tu mau lo fa moi moi lo sa ili acha oi e manu ia i lo tangata ja lo fa acha oi anga lelei mai acha ono lo swa fa Yesu tu fatasi lo ao ave so pati tan tonu ya teia afai we angele matangi le nei tuas ai foi mai e langona ina le tua mai fa pe atu ya teia ya tu mawati ya te oilo. Hallelujah. Father, we thank you fa foi lo loto mo lo nga fa ta ya teia lo tua se te ufungala au me wa fa le ne ya so Mala
tu sama oe le tu. Le tua o na nafi o le tua o le. O le tua tai ao ele li liu la oe. Le tua fai me ma fai le tua fai va venga. Le tua tali mana o le tua tali te talo. Le tua la vea i le tua malasi. Le tua mamana le tua fai va venga. Le tua yana me uma. Le tua o tupu malali o li. Ele ai se tu sama oe. Hallelujah. tua fai va venga. Le tua malosi le tua mamana. Ia te olo lava vi inga lo macho o tua. Nei se e ole fava bau e fava lava. Anga le lo macho li fo ia tua lau whanau. Mua au muri au la o fio le oina i lunga wala. Le toto le whenga inga sau sauina lo macho o tua. Ngā luenga matiu te ole nei vai aso lo macho o tua. Tu ina atu i o au. Malutia lo macho o la ia te ai. Lau wha malolonga mana lo macho li. Ta mama tina matua. Macho wala au lo macho li ia te ai. Wha au au lo wha malolonga lo macho matai. Mai ele file mui o macho lo tolo so i fua ele tolele. O e te wha tau te ele macho o le. Ina yaso o tutoele nei masina manai vai aso. Ale vi inga ia foi lava ia te. O ame o whai ele nei aso. So se whate whai tau langa lo macho o tua. Ia macho mulmoli atu iluma lau o fio. O le anganga whaafitai ma se teo funga lau macho te whape atu. O le whamanu o le vi inga ia te oi lelo macho o tua. O le macho pati le whafo ia toi o macho loto ia te oi. Nei e tu mau atu lo lava vi inga lo macho o tua lelei. O le lava le tua le tama le tua le alo le tua le anganga sa. Ai alalanga whatasi whanau pele le tua. O te ngata le malo le langi alalanga whatasi. Amen. Ya, si melo au te matau tasi lua tolu. To God be the glory. One more time, 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever.
Turn around and shake some hands and may God bless you all. We love you. So sorry, my mother. There's no one like Jesus. There's no one like him. There's no one